Ngeni fansoun ngenikemi pwipwi souneng, nekunion annim ngenikemi, pwan nekunion annim ngonuk pwipwi. Rani pwipwi. Ifa usun mo? Pochokun, pochokun. Apu, mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Nengeni, sa men wesewesen kinisou ngeni Kot ren masouen ewe program last week. Iwe sa pwan receive-ini ekkoch minafon kapas eis seni viewers ika audience. Fiti fengen me ekkoch met sipwe tongeni apasa ren me in a positive note, constructive criticism ika, pwe ai nuku, I think everybody is searching for the truth. Mei pung. Mei pung met ena ke apasa. Everybody is searching for the truth and they're wondering ma epwe fen mi wesewesen ennet met ei chokkei re kera. But ina rese fen kinisou pun ikenai epwe pwan ei fansoun ach sipwe tongeni, ika om kopwe tongeni pwan anisikich me respond ngeni ekkoch ekkewe memef mi katonong last week. So, pwipwi, why don't we start off with a word of prayer? Ewer. Iwe pwiri sa tonong. Sa iotek. Samach Kot mi napanap non nang, wesewesen sa kinisou ngonuk ren om umoumoch, om kirekiroch, om tong ngenikem. Semei Kot, kose mochen kopwe fang Ngun mi Fel epwe nonnom rem, epwe pwan emweni ei program, emweni Soupetak Vincent, are epwe pwan emweni om kapas. Kose mochen kopwe attapawan pun kapas epwe apasa met epwe tou seni, nge epwe ina met ke mochen i epwe apasa ngeni noum aramas. Kinisou Jiowa Kot non nang, non iten Jises Kraist sa iotek ekkei meinisin omusano ach tipis. Amen. Amen. So, pwipwi, we wanna start off ach sipwe address-ini ekkewe memef mei pwan katonong last week seni ach ewe last show. Ei memef, mefien emon nei, sisap pwan apasa ika io. Iei met a apasa. Era kosap ika ousap. E fisi nge eu pisekin fiu ika anini ewe kapasen Kot. Kich aramas sise nennefengen non nonnomuch, ach ekiek me manauach ika nukunuk. Sia chok aucheani sipwe apiru Jises. Ai ua anneani, I think this is a really good concern. Yeah, very good concern. But why don't you, pwata kese pwan share ngenir met mei pwan, ifa, met en mi pwisin pwan mefi ren ei memef? Mei pung ach nengeni ei kapas eis, pun ei kapas eis mei nom ika mei fen kapas akkom me mwen ika fen non ekkewe Old Testament ika. Pun met e ura ren, pun ei kapas sisap efiu kapasen Kot. Mei fis ngeni ekkewe Pharisee me ekkewe leaders non Chuuk, non mwichefen. Me nom non muun Paipen. Ina minne Kot ika Jises e kapas pochokun ika fokkun achocho ngeni an epwe fat nge a kapas esap kapasen efiu. Met ei sia era ren ei, pun fan iten mei wor ourouras ika uwokisin non Paipen, mei wor fan iten ekkei sokkun osukosuk. Amen. Amen. Iwe sia kan mei pwan achocho ngeni fokkun ne tingor ngeni Kot epwe emwenikich ren an epwe ngenikich uwokisin non Paipen. An epwe kan ekis ika epwe masengeni ponuen ei kapas eis. Ina minne sia nengeni ei wokisin non Titus sopun 3, wokisin 9. Titus. Titus. Go for it, go for it. Non Merika, nge kopwe tapwe non Chuuk. Non Merika era pwe stay away from those who have foolish argument, who talk about useless things or who make trouble and fight about what the law of Moses says. These things are useless and will not help anyone. Non ei fos Chuuk era, nge kopwe afannuk seni ekkewe kapasen anini ese wor mirit non. Seni tettenin uruon ekkewe newo, seni ekiekin tipefesen me kapasen anini usun ekkewe annuk. pwe ra namotongau o aucheangau. Na pwoinen nom non ei wokisin me era nge sipwe me achocho ne tou seni ekkei sokkun anini me memef, pun mei angaua nefinen aramas ika netipen aramas. Iwe ese namot ngeni kapasen Kot. Ika pwe kopwe tueta an Moses law, a nail to the cross. Ika ewe sise point ngeni Jises an we war pwe epwe fulfill-ini ekkewe osukosuk. Amen, amen. Iwe a chon Sus ika annuk, ena pengeni ei sipwe fori angangan pwe sipwe kuna salvation. Nge ese pwan namot. Ese pwan namot uruon ia eto me ia ar nukunuk repwe angei manau esemuch. Ika ewe Jises i chon Sus, nge Jises era, every meinisin sia eu chok. Amen. Ese chiwen wor chon Gentile ika chon Sus, sia eu chok non Christ. Amen. Amen, amen, amen. Mwareiti Kot. Iwe, met a naf ach ponueni ena eu memef seni emon na? Mei pung kapas eis, non 2 Timoti sopun 2 wokisin 24. Me ai sipwe pwan chok wanong nge era non Merika era pwe, as a servant of the Lord, you must not argue. You must be kind to everyone. You must be a good teacher. Amen. And you must be patient. Amen. Amen. Non ei puken Chuuk era, emon noun ach Samon chon angang, esap fokkun anini, nge epwe kirekiroch ngeni aramas meinisin, epwe nipwakoch ne osukuna aramas fan mosonottam. Fan mosonottam. Amen. Sipwe pwan chok quick eniw sefani nge ei osukosuk kapasen Kot, esap i fan iten an kapasen Kot ese fat. Nge ren netipen emon me emon. Very good point. Ika kose mochen pwe ka chok pacheta ekis, ekis, ekis. A men och sia men pwapwa ren ar interact ngenikich. Pun ach ei program we sia eita ngeni Puken Pin ika Paipen a apasa. Iwe mei och ach sipwe kan chiechi fengen nge repwe pwan pwisin suki. Pun ai nuku pwipwi, me iei met ke kan keiti iteiten fansoun ach chiechi fengen, met Paipen a apasa, pwe sipwe pwisin suki. Suki. A men och pwan na mochomochen kapas sipwe pwisin suki. Nge iei pwan ina usun ekkewe chon uo kapasen Kot akkom, ir mei apasa ewe it ika ewe neni Berea. Pwata ouse usun kana chon Berea? Re kan rong kapas, iwe ra no ra suki nour Paipen. Pun repwe wesewesen kuna, iwe a wor ar nukunuk non met sia apasa. Amen, amen. I think that's really beautiful. Mwareiti Kot. Ua pwan nuku nge a wesen fen pwan ina ena good intro ngeni ach sipwe ne mwetenong ei ach ei ewin kapas eis ren ikenai. Ewer. Iwe, eu memef seni emon, ika eu kapas eis seni emon chon pwan fiti ach ewe show last week. Iwe, e kapas eis era mwan ika fefin, ekkewe re ukei peiasen Jises ewe, esap ir ekkewe re aporousa ngeni noun Jises kewe chon kaeo an Jises ewe manausefan. Ei kapas eis a men straight to the point. Nge ai nennengeni ika met oupwe pwan nennengeni nge usun chok era pwe mei pung ika mei mwan met ewe apasa. Iwe upwe era nge mei pung met ena ka apasa. Pun Paipen, Luk 24:1 ngeni 10 mei apasa nge fefin ese wor mwan. Mei wor ekkewe it, Mary Magdalene me Mary the mother of James. Ir fefin re akkom tori ewe peias, ika met? Amen. Iwe mwirin, pwan ir ekkewe ra niwin sefan, iwe ra aporausa ngeni ekkewe disciples kewe 12. Ika 11. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, pwipwi, soposopun ei kapas eis, pun ei first one ngeni ei second one, mei chok riri fengen seni chok emon aramas. Ewer. Nge ewe sokkun si chok kan breakdown nini pun ifa, epwe kan men emon och ach ekiek ponueni ekis me ekis. Iwe, from the same person, nge sisap pwan me apasa ika ion, nge Ian. Anongonong won ewe ekiek sia era nge, ika me ewe popular view ren ewe fefin resap pwan afanafan. Ika fefin resap pwan share ewe kapas allim. Iwe, emon nei e wanong an kapas eis iwe era, epwene ifa neniem non ewe wokisin era, are ka pwarata itei mwen mesen aramas, upwe pwan pwarata itom mwen mesen Semei non nang. So for instance, ika pun fefin rese fori ena angangen pwarata, sia exclude-inir. Iwe nge epwene ifa nenier me non en wokisin, ika en wokisin Paipen. Echemeto an Paul apasa ei kapas non mwich eis. Met Paul e apasa ren na fefin resap pwan chok kapas, wewen nge ren an epwe in order ika ewe mwich epwe fatafatoch poraus non. Pun fefin ra tongeni kapas eis ngeni punuer non imwer. Met ewe atewe era, wewen nge resap quiet, esap wor ar tongeni ar repwe kapas ika wor kapasen Kot. Nge non na point an Paul apasa pun epwe wor ewe order, pun epwe mokutukut ika epwe fetanoch ewe kapas ika esap wor chon osukosuka. Ren order. Nge ren na iwe epwene ifa usun neniach. Ua mesani ei wokisin, pun ngang pwisin nuku nge Jon 3:16. Met ewe era ren ewe kapasen Kot, io a nuku, for God so loved the world, he gave his only son. Whoever believe, whoever believe, resap pout mwanino, nge repwe ani ewe manau esemuch. Amen. Mei wor netipen ika an Jises favorite non ei kapas era. Pun era nge meinisin ra invited, a nonnom rer, meinisin. Iwe, pwan eu wokisin, ach sipwe pwan nengeni, e nom non puken met ewe. Non puken Rom, sopun 2 wokisin 11. Nokun. Wokisin 11 era, pun Kot ese pwan nifinifin aramas non an apungur. Ese nifinifin, pwan ina ena kapas. Amen. God does not show favoritism. Mei och me ngaw, mei pwan nom non ewe. Mwan, fefin. Ina met sia nengeni ren iwe epwene ifa neniach me non ei iten kapas. Pun kapas eis usun era nge ifa neniem non ewe wokisin Jises era, are ka pwarata itei mwen mesen aramas, upwe pwan pwarata itom mesen Semei. Fan mesen Semei we. Ngang mi pwan osukosuk ka pwan tipe weires, ua pwan nengeni en. Pun ua nengeni, wewen nge Jises mei wor an favoritism. Nge Paipen era nge mei watiw ran won ekkewe ir mei och, pwan ekkewe ir mei ngaw. Mei ngenir tufich. Iwe, sipwe focus won en nge sipwe akukkun fengen, pun met Jises era, pun fosun Merika, pun ekkei kapas e to seni chon me Latin me Rom. Iwe ren en era pun ika ke confess, fosun Merika e nom, ika ke confess, wewen na kapas non en ititin fansoun nge era pwe ika pun kopwe say the same thing, ika met ka apasa, ua pwan apasa epwe chok nonno fengen. Nge Jises i ewe Kot, ika Kot i ewe Sam, i ewe anen manau esemuch, something like those. Wewen nge pwe sipwe on the same page, sipwe on the same words, are epwe equal, epwe normalize, ika epwe wor fengen aramas repwe tipeu ngeni. Ika pwe ren epwe tipeu ngeni. Genesis, confess. Sipwe apasa mettoch aramas repwe tipeu ngeni ika pwapwaiti. Pun epwe wor tipeu. Komwan, kopwe komwan anneani Rom 10:9 ngeni 11 ika epwe anisikich ren ei kapas eis. Rom 10:9 ngeni 10. Iwe era, Are kopwe pwarata ren awom pwe Jises i ewe Samon, o nukun non nenukom pwe Kot a amanauasefani seni mano, kopwe kuna manau. Pun sia nuku Jises non nenukach o kuna a pung me ren Kot, sia pwarata Jises ren awach o kuna manau ren. Amen. Ika ka pwarata nge Jises mei wor ewe manau ren, ina na point ach nuku ika sipwe nengeni met ena ka anneani. Sipwe nengeni ewe pwarata. Ika ka pwarata nge Jises mei wor ren ewe manau ika met ena wokisin era. Wewen nge en me ngang sipwe tipeu ngeni. Ika sise tipeu ngeni, iwe sisap in one accord. Ngang mi anchang ei kapas eis pwe weires ach sipwe wanong non fosun Chuuk. Awewe, sia kuna eu accident. Popun en sipwe chok era John purei na taraku. Pun kich mei kuna nge e close-ini mesan. En me ngang kich mei kuna nge John e close-ini mesan. Iwe sia nonnom imw ika sia nonnom non kapung. Ra met ou kuna, ika met ou rong. Iwe ika pun ua era pun u kuna John e ponu mesan ina minne a purei na taraku. Met kopwe ponueni ngeni ei testimony ika ei kapas ei pwarata? Ika me kich me ruemon kewe chon kuna. Ewer. Ua pwan me pwarata usun me met ua kuna. Kopwe nounou sokkofesenin poraus ika kopwe chok nounou ewe same poraus ua apasa? Mei pung, ai nuku epwe same story. Same story, same poraus. Pun ika ese wewe fengen met ua apasa, met ka apasa, iwe en me ngang sia osukosuk, sia nom non kapung. Mei pung. Ewer. Mei pung. Iwe sipwe ne mwan nupeni ngeni Kot Sam. Pun e poraus era, ika pun ka pwarata meten itei mwen mesen aramas, ngang upwe pwarata itom mwen mesen Semei. Mwen mesen Semei we. Met sipwe pwarata, ewe kapasen Kot mei wor manau non, ika Jises i ewe Noun Kot. Iwe sia no ren mama me papa. Awewe ika ra, met oua fori ikenai, met oua kuna ikenai, met a kan wor emon non ami ekiek. En me ngang ua nuku sipwe pwapwa ne apasa ewe kapas nge sia kuna John a accident pun e ponu mesan. Kot epwe pwapwa. Jises epwe pwan pwapwa an epwe no ngeni ewe Sam, iwe a era pwe Papa, ika Kot Sam. Ekkei ruemon aramas ir mi tipeu ngeni ar repwe apasa nge en ewe Kot Sam ika ngang ewe Kot Nau. Jises mei pwapwa an epwe kapas ennet, epwe pwarata. Amen. Amen. Nge sipwe komwan nengeni ei poraus sia mei rong ren Peter. Met, Peter mi wesewesen kapas ennet. An ekkewe sounfiu ra era pwata usun en e chienom Jises. Era pwe apw, sap ngang, sap chienei, use sinei ion a kapas fan itan. Wewen nge ese wau kapas ennet, e opa. Nge ir mei sinei nge chienen Jises. Iwe, sipwe pwan nengeni Daniel me chienan kewe pwipwi. Ir mei pwan nom non ei situation, non ei osukosuk. Nge ir mei fokkun tipepos ne pwari nge Kot, ewe Kot ir mei sinei. Iwe ika wor ra nom under pressure, ika repwe rejection, ika repwe kawet, rese fang. Pun ir mei wor ar nukunuk non ewe kapas. Nge ewe Kot ir mei sinei, ina ewe Kot annim. Iwe soponon non ei story, Nebuchadnezzar ika eu era, o Daniel, om na Kot, upwe ne pwan ani. Amen. Amen. Ina usun ita kan ach weweiti ach apasa fengeni ponuen ei kapas ei. Amen, amen, amen. A pwan me fenoch, a men och pwe ai nuku a men pwan ititoch me fatafatoch, kinisou ngeni Kot ren pwan iei ewe minne an ei kapas eis pwe sia sinei ika me ifan, ika neni, awewe chok emon fefin.